Orikukurira ebya Patriotism omu disiturikiti ya Rubirizi naagira ngu mukuru w'eihanga akashaba ku amashomero goona omu ihanga gashomese abaana eby'okukunda eihanga ryabo nikwo kworeka okushemererwa ahabw'aba Kirugo SS okuta omu nkora omuranga gwa Purezidenti. Prepare yourselves to become cadres of tomorrow. So I am happy for the head teacher who has brought this program here. I thank you very much. You promised us last time and you have gone and done the very marvelous job of making this function. Very few schools in our district have done so. We mukuru w'eishomero eri yasiima abo abejumbiire omu kushomesa abaana baabo kandi yahabura n'abeegi okwerinda emize mibi. Corruption not us as Kirugu but as Ugandans you know eh we are speaking generally ebintu ebi tubirwanise obushomankuzi, betting, destroying our environment, kutema emiti twita omushana you all know those things. Kugira ngu omwana w'ekyafirika abe omwana wa Afirika, akore ebintu bya Afirika ebyakubaasa kuyamba Afirika kugyenda omu maisho. Eky'okureeba hati tutandikire kwanga n'orujungu ahabw'okuba orujungu, orujungu tihaine eki rurikutuha. Tinkwenda kuhurira omuntu naagira ngu omwana atakumanya rujungu ngu taine magyezi. Kasha omwana akumanya gye orunyankore nooshanga omwana ariyo naafoofooza orujungu kwonka okimubuuza efumu y'okugamba omuryankore takugimanya. Ninkyenza okusiima Kirugu ahabwo Kirugu SS ahabw'okuteekaho this patriotic. Twagambaho n'abeegi hamwe n'abazaire kandi bayoreka ebi beegire omu mushomo ogu. Omushomo ogu ogu tubairemu ogwa patriotism ninga shi okukunda eihanga ryaitu gutuyambire munonga na muno itwe abaana b'abaishiki twegiremu bingi. Eky'okubanza twegiremu okugira ngu twekunde itwe nk'abaana b'abaishiki kandi tugaruke tukunde n'eihanga ryaitu. Kandi twagaruka twayegamu ngu nkaitwe nk'abaana b'abaishiki oihireho kugira ngu turi abaishiki nitubaasa kwebeesaho okukozesa amagyezi gaitu kandi tukaba abantu b'omugasho omu bwire bwa nyensakare kandi tukayambana n'eihanga ryaitu. Nyowe nk'omuzaire kandi nka chairman PTA ahabw'eishomero rya Kirugu Secondary School, niinyenda ngu twakora omurimo muhango kwiha kibanza obu batandika okushomesibwa na n'okuhitsya aha izooba eri obu twahendera kandi buri mwana tukamukwasa satifiketi. Abaana bahendera gye bashemereirwe kandi nibaija kwihamu obukugu bw'okukunda eihanga ryabo ahabw'okuba ebi babashomeise ni bingi kandi nibikwata aha ihanga ryaitu erya Uganda. Abeegi bahairwe satifiketi kandi bashabirwe okugyenda kwegyesa abandi. Gashakwa Onesmus Ndyanabo.